tardes, chicos y chicas. Como ya sabemos, vamos a hablar de lo que es la auscultación pulmonar. ¿Qué es la auscultación? Es la exploración de sonidos en el interior de un organismo, especialmente en la cavidad torácica y abdominal. En sí es un método de diagnóstico-análisis mediante el cual se escuchan ruidos internos del cuerpo, en especial órganos del sistema respiratorio. La auscultación pulmonar nos va a aportar información relevante para realizar, complementar o sugerir un diagnóstico sobre el funcionamiento del aparato respiratorio. Para realizar una correcta auscultación se dan las siguientes recomendaciones: un entorno tranquilo, buena iluminación y temperatura confortable, posición del paciente, auscultación simétrica, aplicación firme del estetoscopio. El entorno tranquilo y sin ruido. Eso se aplica en practicantes como nosotros, pero una vez en el hospital es casi imposible que sea tranquilo. Pero poco a poco se agarra esta habilidad, al tener buen oído, de poner atención a lo que realmente estamos escuchando y comprender la diferencia de sonido. Una buena iluminación y temperatura confortable. ¿Por qué? Porque lo más ideal es que el paciente esté desvestido del tórax, ya que la ropa hace que se genere fricción y se escuchan ruidos que nos pueden confundir. Por lo tanto, debe ser una auscultación a piel directa. La posición del paciente. En general, lo más ideal se pide que sea en sedestación, ya que se podrá obtener una óptima comparación de ambos lados y también que la movilidad diafragmática es homogénea. Luego, tenemos una auscultación simétrica. Es decir, que vamos a valorar algún punto, si vamos a valorar algún punto del lado izquierdo, también se debe valorar en el lado derecho. Esta es una ley que siempre se cumple, excepto en pacientes que no se pueden poner en sedestación. Y una aplicación firme del estetoscopio, porque si se titubea y apenas el estetoscopio toca la piel, va a producir fricción y otro ruido. Esto nos va a confundir. Entonces es importante que seamos firmes al momento de aplicar el estetoscopio. Procedimiento. Como dijimos, debe estar el paciente en sedestación. No todos los pacientes pueden estar sentados debido a una enfermedad o discapacidad. Entonces se debe pedir al paciente que se ponga de decúbito supino para examinar la cara anterior del tórax, también decúbito lateral para examinar la cara posterior del tórax. Al momento de auscultar la respiración del paciente no debe ser forzada, pero sí una inspiración y respiración a alto volumen y alto flujo. Esto se logra pidiendo al paciente que respire por la boca, pero haciendo pausas para evitar que se fatigue. Y si el paciente está empezando a fatigarse, pedirle que descanse y que tome un patrón respiratorio normal para luego auscultar nuevamente. Luego, debemos auscultar primero la tráquea. En la tráquea, los ruidos se va a producir debido al paso del flujo turbulento por faringe, glotis y la región subglótica. Auscultación simétrica, como ya dijimos, es valorar algún punto del lado izquierdo y también se debe valorar en el lado derecho. Si el paciente no puede estar en sedestación, se le debe pedir que se ponga de decúbito supino para examinar el lado anterior del tórax y ahí sí se puede auscultar los dos lados. Y si se tiene que valorar la cara posterior del tórax, se debe poner al paciente en ambos decúbitos laterales. Esta posición va a facilitar la transmisión de los ruidos del pulmón infralateral. Es decir, si quiero valorar a mi paciente el pulmón izquierdo, tendré que ponerlo en decúbito lateral sobre el hombro izquierdo. De modo que el pulmón izquierdo sea el que quede abajo, entonces es importante que el pulmón que estemos valorando quede infralateral con respecto al otro. Esto es gracias a que esta posición mejora la ventilación. Además, aumenta la densidad del parénquima pulmonar por defecto de la gravedad y de esta forma mejora la transmisión de sonidos. Por lo menos debe haber un mínimo ciclo respiratorio en cada punto. Auscultar desde los lóbulos inferiores a los superiores también. Ahora vamos a ver los segmentos para hacer la auscultación. Primero, en la cara posterior del tórax vamos a imaginarnos una línea vertical media, escapular y una línea medial posterior.
Y en las líneas horizontales nos vamos a guiar en la T1, T3, T7 y T10. Y ahí ya vamos a tener los segmentos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En los segmentos 1 y 2 vamos a poder explorar lo que es el lóbulo inferior en su segmento inferior, 3 y 4, lóbulo inferior en su segmento lateral, 5 y 6, lóbulo inferior en su segmento apical, 7, lóbulo superior en su segmento apical, 8, lóbulo superior en su segmento apical posterior. Y en la cara anterior del tórax, vamos a continuar esos segmentos en la cara anterior. Nuevamente nos imaginamos una línea vertical, una línea external y líneas axilares anteriores. Para las líneas horizontales nos vamos a tomar como referencia las costillas C1, C6 y C8. Entonces vamos a continuar, nos quedamos en el 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. En el 9 y 10 vamos a explorar el lóbulo inferior del segmento anterior, 11, el lóbulo medio, 12, lóbulo superior en la língula, 13, 14, lóbulo superior del segmento anterior, 15 y 16, lóbulo superior del segmento apical. Buenas tardes, chicos. El ruido pulmonar. La inspección se realiza de manera anterior, luego lateral y finalizando en la parte posterior. Las características que se evalúan en el ruido pulmonar son la frecuencia, intensidad, duración, cantidad y calidad. Las posiciones que puede usar el paciente o que puede tomar en cuenta el paciente es decúbito dorsal, supino, sentado, litotomía, Sims, prona. La membrana del estetoscopio es usado en los ruidos pulmonares de manera firme sobre el tórax desnudo. La auscultación pulmonar normal se divide en el ruido traqueal, respiración bronquial, murmullo broncovesicular y murmullo vesicular. El ruido traqueal es un sonido áspero y soplante con una tonalidad elevada. Su inspiración es mayor que la expiración, con una pausa entre ellos. Es originado por el paso del aire de la hendidura glótica y la propia tráquea. La auscultación se realiza en la tráquea en la cara anterior del cuello y en el dorso sobre la columna cervical. Se escucha de la siguiente manera. Luego tenemos a la expiración bronquial. Es audible en la zona donde se proyectan los bronquios de mayor calibre, en la cara anterior y próximo con el esternón. Su ruido es similar a la respiración traqueal, pero con menor intensidad. Presenta un tiempo de inspiración y expiración similar con una pequeña pausa entre ellos. Se escucha de la siguiente manera. Luego tenemos el murmullo vesicular. Es la auscultación de las regiones periféricas del pulmón. Su sonido es suave y menos intenso que el sonido bronquial. Esta es similar a las olas. Su inspiración es mayor que la expiración, sin pausa entre ellos. Su auscultación se realiza en la cara anterior de los dos primeros espacios intercostales en la región axilar y en la infraescapular. Y se escucha de la siguiente manera. Ahora tenemos el murmullo broncovesicular. Es la suma de las características de la respiración bronquial con las del murmullo vesicular. Su intensidad es intermedia y su fase expiratoria, más larga y más intensa que el murmullo vesicular. Se escucha de manera predominante en la región interescapulovertebral, pero también podemos escucharla en la región infraclavicular derecha y la articulación esternoclavicular. Se escucha de la siguiente manera. Luego tenemos a los ruidos pulmonares anormales, que tenemos al continuo y al discontinuo. El continuo se divide en estridor, sibilancia y roncus. Escuchamos al estridor. Sibilancia.
roncus. Ahora escuchemos como un dato extra al graznido o también llamado sibilancia corta o chillido. Escuchamos a los estertores gruesos de los discontinuos. A los estertores finos. Ahora escuchemos el ruido pulmonar vocal, que se va a dividir en broncofonía y pectoriloquio. El pectoriloquio es la transmisión de voz en el tórax, como la palabra 33, y la broncofonía es la auscultación del derrame pleural, y esta produce un sonido de cabra. Escucha. El pectoriloquio. Normal, anormal. Ahora escuchamos a la cabra. Esta es la normal, anormal. Muchas gracias.